Glacathe ag córa cathrach fial feriste le policy nó fé chórthaí sráide dá hangacha. Tá glacathe ag córa cathrach fial feriste le policy nó chun córthaíocht sráide dá hangacha chuir fáil sa chathair. Bhótáilen chórla san policy ag cruniú reachtálacha réir. Do bhar an chinine sin is féidir le duine tá na chónaí ar shráid nó córlóir túúl a chaní dhéanamh san córa sráide gailge. Má ghlachan cúgdíag fan géadas na táthóirí chónaíonar an tráid leis an molla ghlachfar leis. Áite méid mór resúireachtain beag an cinine deireadh go fóil ag an guiste polasathe sa chórla, cuiste a bhfuil builéir ó gach pártaí. Sin ráite tá dulgas lithúil ar an ggóla éon resúireachta tá bunathe an seictachas a chud as an áireamh. Go dísa bhí chuir an tíú chudas na háte thóirí ar an tráid a chaní a híniú solaníon faoi survé ar bhíonanta an phobal. Chuireach fáilte mhuar roimh an policy nó ach bhuigan DUP gur asaontas agus olc a bheith mar thora ar na hathrathe radachacha. Is féidir a chaní dhéanamh go mbeadh teanga ar bith le feiscint ar chóiríocht, ach a siad locht na gaeilge sa chathair is mó a bhí brú an policy chun cín.